Kua rāhuitia tētehi wāhanga o te Tiriti o Kuini i Tāmaki Makaurau whai muri iho i te kitenga o tētehi pākete tūpato rawa. He 100 mita i rāhuitia mai i te Tiriti o Merrill ki te pokapū o Aotea, kei tō mātou tari i Tāmaki Makaurau a Rāpaera Tāwhai me ngā whakamahuki Rāpaera. A Anzac i karanahia nā Pirihimana ki te Tiriti o Kuini i te kotahi karaka i te ahiahi nei. E ai ki nā kaitaunaki he pākete mētara pano te kara, ā pēnei hoki te rahi i kitea ki te wāhi tū ai nā pahi ki mua tonu i te whare tapere o Kew. Ko tōna whakapae pea he pahū. I te āwanawana nā Pirihimana ki te āhua o te pākete nei, nō reira i karanahia te ope kātua kia whakamātauhia te pouaka me te wāhi anō hoki. Ko tā nā Pirihimana anō, ka tōmuri hoki te haerena o nā waka i taua wāhi mō te rua hāora. A Anzac ahakoa tō mātou tawhiti i Boston, he whakatūpato tonu tēnei i a tātou. Anzac. Tēnā koe Rāpaera.